Nehindira kimwe TV West kandi nikwo twagaruka tutyo ahabwa puroguraamu egi yenyine ya Sisimuka turikwija na n'omukyara Ayebare Prossy omuhumuriza kandi nitwenda ngu atugarure aha buteeka abikwatena n'abaana baitu na munonga omu kaire nkaaka aku bahuumwiremu okubaasa kureebeka ngu twagira oku twabarabyaho oruwawu. Bakatsigara bari abaana bari omu buteeka, abarikuhaisa abazaire baabo ekitiinisa, kandi abu turikuteekateeka ngu nyenkyakare yaabo ebaasa kuba eri bright ahabw'engyera ei tubatwariizemu, ei tubakurizemu omu bikwate n'emicwe n'emitwarize. Kandi nitwenda kureeba omuzaire naabaasa kuhwera ata omwana we omu bikwate n'emicwe n'emitwarize na munonga ahabwa nyenkyakare, ahabw'okutuurana n'abantu, ahabw'okuza omu myanya etari emwe n'emwe bakuba nibagira ngu omwana wa nanka kayongyere kubeyanjurira bwanyima tutandikire aho. Twakwakira Mukyara Prossy. Webare Sister Charity, nibanyeta Ayebare Prossy Nyonsya boona omuhumuriza, nintangirira abantu boona abareebi ba TV West, nintangirira n'abaana abaizire omu bihuumuro, nangwa n'abamwe n'obu bakiri aha ishomero kwonka nimpamya ngu orwakataano Abaana nibwo bakugira ki? Nibwo bakuha eishomero. And twagamba abaana, itwe nituteeka aba pura tuteekateeka aba nursery, primary, secondary. Twine n'abaana ba tertiary institutions, aba universities and now hati okwamunaana universities abaana bariyo nibagaruka nkahi? Aha mashomero ninga n'abandi baagarukire aha universities. Nabo n'abaana Sister Charity. True. Mwebare. Okay. Mbwenu ruzaaro egi nitwenda tukwatanise n'abazaire baitu akasheeshe aka Tureebe oku twagariza abaana abo omu buteeka mukwate n'emicwe n'emitwarize. Emicwe niki? Emitwarize niki? Then abaana baine kuba nibatwaza bata? Webare Sister Charity. Ku tukugamba abaana, abaana n'ekintu kikuru. And ku okuza n'omu Baiburi ab'okwikiririza omuri Kristo, Yesu naagira ati murekye abaana bato baije ahariinye. Ngu ahabw'okuba obukama bwa Ruhanga n'obw'abari nk'abo. Why? Ahabw'okuba omwana muto n'omwana muto mbwenu omutima gwe guri ki? Guri innocent. Omutima gwe mbwenu na yaakora ekibi n'obumwe naatakugira ki? Naatakumanya ngu niki? N'ekibi. Nikyo oreeba nk'omwana muto ohembire nk'omuriro naareeta engaro ngu agiteeke nkahi? Omu muriro. Tarikumanya ngu omuriro niki? N'ekibi. So what does it mean? Abo abaana oku barikuba bari bato batakwekyengyera mbwenu bari omu mbeera eyaabo so nikyetanga ki omuzaire omuzaire kuba ori nkahi aha rubaju rw'omwana and obumwe ku orikureeba obumwe hati nka sister Charity eshaaha ezi nyoko nakuhana haine ebi arabiremu ebi otakareebire sister Ngu Charity omwana atakakora omu maisho g'omuzaire we. Apaana nooguma ori ki Ori omwana. Nyoko maama waawe naaba nakuhana oba sho naaba nakuhana then niiwe orikuhana ki? Abangye naanye ahansi hariya. Yes. So omuzaire n'ekintu kikuru aha mwana. Omuzaire, rukundo y'omuzaire n'omwana nibwo bugaiga bw'okubanza. Niyo nyenkyakare y'okubanza ya nyenkyakare y'omwana ogwe. Omu Sister Charity abaana ku bakuhika obwire baaza nk'oku omu ma universities ninga baamara kushoma, Baatandika kutwaza engyero endiijo, tutandika kubacwera orubanja. Ah, mutaani wa nanka n'omuyaayi, muhara wa nanka n'omuyaayi. Bishi nyina akaba ataba muyaayi? Ishe akaba ataba mutumbaavu? We obutumbaavu abwihire nkahi? Bati nibagira ngu empiidu neeshusha ekyezire ki? Kyebaziire. Nyowe Sister Charity omwana naamushanga nta aheeru, emicwe ei ndikumureebamu ningigarura omuka. Sister Charity hati n'obu naakukureeba nkakure eki ndakwada eki ndakwetengemu nk'omukazi nkagira eh Sister Charity n'omukyara Sister Charity niki nimba ni nkingarura enyima ndeeba nyoko owaazire ki owaakukurize ndeeba eka yaakukurize yes ebimwe nituhika tweyongyereraho tugira kwonka eka yaakukurize n'ekintu ki n'ekintu kikuru and hati abazaire turigire munonga aha baana twaza kuronda sente twaza kuronda emirimo Kwonka tutakashohwire kuza kuronda emirimo, tutakashohwire kuza kuronda sente, tutakazire ki, tubanze twamanya ngu omurimo gw'okubanza kandi omwoga gw'omuzaire ogw'okubanza n'okureeba omwana yaakura ata, omwana yaarya ata, omwana yaayetwaza ata. Kureeba ngu nk'oku orikuba nooteeraho puraani yaawe omurimo, nk'oku orikuba nooteeraho puraani yaawe bizinesi naki, obe nikwo waateeraho abaana baawe puraani omu ngyeri yoona. Omwana ku yaazaarwa, ahi tukubanza kwitira abaana Sister Charity, hati ku haizire okukora, yes twine okukora nituza kuronda sente. Noozaara omwana w'esande emwe, esande ibiri, omutambukira house girl. Ba maids abo kutuyamba omu maka gaitu. N'obu waamutsigayo ese embeera yaawe y'omurimo naki, tokamanyaga obwire bu oshemereire kugaruka omuka. Nainga na house girl wenka toramutereireho engyenderwaho y'okuguma n'omwana ogwe. Oba anywe eshaaha zingahi, anaabe eshaaha zingahi, amuryamise ata, amusitamise ata, amushohoze ata aheeru, iwe okamurekyera house girl. Abaishiki baitu ab'okutuyambaho omu maka n'abaana nabo baine emyaka 15, baine enga, n'ekindi takagiiremu kintu, takagiiremu rukundo y'obuzaire. Ari owaawe naakora ahabw'obushoberwa, naakora 5000, 100,000. Iwe noogira ngu ezo sente niziza kumureetera ngu agirire omwana waawe rukundo? And okiba ori aho niiwe omuwe okigaruka omuka, omwaka gw'okusiimaho kakye aku yaakukorera, omuherebura, omujuma. Oreeba akabi kwonka Oreeba akabi kwonka atagira oba nikwo waamujumira. So ningira ngu waaba ori omukyara and eki eky'abaana nyowe omwoga muhango ninguteeka aha bakyara Sister Charity. Mbwenu omu buhangwa abashaija Ruhanga ekyo tarakibatairemu kugira ngu bareebuuze abaana tibakukibaasa na kukibaasa. Kwonka itwe abakyara naitwe twine obuvunaanizibwa, naitwe twine omwoga gw'okubanza omu kukuza abaana. Na waaba oine omurimo n'omushaija aine omurimo, kwonka iwe omukyara sigaho obwire bw'okumanya oti mbenta n'abaana. Manya ogu mwana omurimo ogu oine. At least omwana ku oramutsigaho akasheeshe okaza aha murimo, garukayo lunch time oze kumwontsya. Beitu kandi tuba turi aha mirimo Sister Charity tukashaba manya lunch allowance, manya tukashaba lunch break. Sister Charity bakagira ngu oze omu office kuruga shaaha emwe mpaka 11 otaine break otaine lunch. Nitushoboraho kakye tuze omu rugambo tubanza That is, twateera emboozi. aha. Kandi omwana waawe ogu owatsiga omuka Coz ashemereire kuba nakureeba, ashemereire kuba nayonka, ashemereire kuba nafuna rukundo yaki and ekyo nekintu kihango sister Charity. Nyowe omwana wangye ku nkuheza kumwonsya nandika obu yaragaruka owa No, no, owa tikirungi housemaid. tikirungi omwana oshemereire kumukiikira ni rukundo y'amaani omwana oshemereire kumuzanirira omwana oshemereire kumwonsya nangwa n'abamwe tibakwonsya obumwe ahabw'embeera etari emwe n'emwe Kwonka omwana agyezeho kuba niiwe wamweheera enyota, kuba niiwe wamweheera amate, mbwenu omwana akufiiringe nka nyina. Kwonka kitari ky'okugira ngu iwe it is after yaafuna ekyokurya, naasiga omukyebe gw'amate, nikyo ekitariyo. House girl agire ki? So omwana okwo omunda okwe haine ekirikuba kiriyo nikigira ki? Nikimuburamu. Niwe omwana ow'okushanga nk'aha Aho myaka. still turi aha micwe. Aha micwe. Kandi shi nikwo okwo egyo niyo Twine micwe. gye buzima. Manya obu waateeka omwana Sister Charity aha ibeere haine ebigambo by'okumugambira. My dear, bubu, okura ori oti, ninkukunda, iwe noomanya ngu tarikuhurira. Kwonka we naaba naagira ki? Naahuriire buzima. Nibyo ebyo ebiriyo nibigira ki? Ekyo Nibimukuza. tukakikwata tukakyegyesa Aha. tukimanya ngu n'obu yaakuba ari omunda naaba naahurira. Good. Kuri na- kuri nitukimanya tutyo, omushaija atakaatiire omugyera omukazi aine enda. Ayi ngabakamba. He, kuri ati so Sister Charity twine okushoma mpaka. Kuri noogira ngu nitukimanya ngu rukundo ati twagaruka enyima omunda. Kuri noomanya ngu mushaija we Ogwo omwana ori omunda buri kintu kyona eki orikukora aha mukazi naakihurira. Obu waazuma omukazi aine enda, omwana omunda yaagira ki? Yaakifiirwa. Manya yaafuna ebironda. Titukabikyenga ebyo ebintu, titukabikyenga. Yaafuna ebironda omunda obu waajuma nyina, omwana yaakura aine ekiniga. Omwana azaarwa aine ekiniga, omwana azaarwa ako azaarwa akoohire, azaarwa ayetamirwe ahabw'enduuru zaaki? Zaanyu. Hati okwo emicwe neeza kuruga nkahi? Emitwarize. Manya omushaija obu waateera omukazi omugyera ati means omwana yaareeba eki waagira ki? Nagwo nigwo omucwe ogu aragire ki? Ogwo omwana akanshobera tunanarira kumbe nyine okwomuriza buri izooba. Very good. Nikyo Na- akumanya omu micwe n'emitwarize. Nikyo akumanya. Akakuzibwa amaara. Niiwe omukazi ou waabaire oine enda. Oku otakwitsya gye. Abakazi nitugyenda tubiiha. Ogira nk'omuze obiiha oti n'enda eyangirisa ki? Omuze. O niiwe ogira omuzima gw'okujumi, omuze gw'okujumiirana, omuze gw'okutongana, omuze gw'okuteera ekikopo okateera kiriya, omuze gw'obusinzi. Omukazi agira akenda ati nyowe naantanyweirwe amaarwa tinkugira ki? Turenga Mbwenu bwenda. ayeteekamu omuze gutazire ki? Haza okwo omwana haine oku tukuba nitugira ki? Eki turiyo nitumwegyesa. Nitumwegyesa. And omwana yaamara atukuzaarwa ati, amaisho ge noona noogira ngu omwana takuhweza, omwana naahweza. Waaraba, kituufu. N'ahi waamuzaarira nikirugirira. Ee, waamuzaarira mwanya ki? Yaayakiirwa ngaro ki? Abaamwakiira baamugambira kigambo ki? Aha niho ngambira naimwe ba midwives, aba, a- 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 abazaarisa. Mugire rukundo y'obuzaire. Ngu ayakukozire omu kanwa ngu akakwita. Aha, o- o- Oyakiira nk'omwana w'omukazi otandi- omwana eh? otandika kumuheera ebya nyina ebi yaaba ari abakazi b'abatumbavu batakunaba b'abarofu eh, nibyo oriyo noyakiiza omwana waki w'omukazi. Omukazi taine ebyahita agira ki? Midwife kora omurimo gwawe oyakiire omwana na rukundo ekiraabe kiriho obe nikyo waagira ki? Wakoresa. Wamwakiiza. Sister Charity abaana baaza omu mashomero. Aho mbwenu niho aho Aho niho mbwenu. tukwenda tuhikye n'okukiraho buzima. Sister Charity abaana ku bakuza omu mashomero, omuzaire mbwenu akaguru okateeka aha kandi omangu Batakurota bagaruka aha ishomero. oyeruhuura otwara oti naahona. Oti na- Otubonye. Oba oine abaana bashatu bakuremire kandi ori nyinabo, ori ishebo. Kwonka okibasindika aha ishomero ohurira waaruhuuka. Oyebwa kumanya ngu bashatu abu waaheereza n'endiijo ekaaheereza bashatu buri baana baine ki? Kandi nabo baine abaabo omuka. Aha, baine emitwarize yaabo. Haza abaana bo ku bakuhika aha ishomero, manya n'abaana. Hati buri omwe atandika ow'okurwana, ow'okujuma, ow'oku. Omucwe gw'owaabo. Omucwe gw'owaabo. Haza abaana bakigaruka omuka, iwe omuzaire we toriyo. Okatandika kubura kubayo. Buri omwana obu wamutsigaho aine esande emwe, esande ibiri. Na naiwe omushaija we, oiza shaaha mwenda. Abashaija, omwana amara nk'esande atareebire ishe. Abo bakakiturekyera. Aa, n'omurimo gwaitu twena abashaija n'abakazi. Omushaija amara nk'esande yoona. Kandi hariho aho tikugira ngu omurimo gwe guri nka hoona nangwa toihamu orunaku rumwe omu wiiki okaba n'omwana abaana bato abakukwata omu byahi akakureeba aha maisho naiwe okamwetegyereza n'omu buryo nimufa na DNA nibyo ebyo manya omwana okamureebire kare. Ishe w'omwana ku akwija omwana airuka arira Akakumanyira ahabw'entongane zaawe naamanya ngu yoona no N'ekindi naamutiina is a stranger n'estranger omu maka ahakuba iwe oiza omu mwirima otwarwa ogundi ki omwirima omwana obu yaaza kuhurira omu matu ge ahurira nootongana na nyina ahurira nootonganisa abakuru abazire ki abaro so okwe sister Charity okwe ni stage y'amaani munonga oku abaana ahi batakagambire ahi tukureeba ngu tibakukyenga ni stage y'amaani kandi oku abaana nibagyenderayo munonga babuurirayo munonga. Bakura baine ebiniga, bakura baine ebironda, omwana areeta nk'omucwe, oronda omucwe ahu yaagwiha kugira ki? Gukuburira. Gukuburira. Orurwana rukashuuha. Omwana agyenda aba ari aho atakeegyire n'okugamba naki, ayegyera nk'aha kigambo kimwe ky'okujuma. N'ebi mwagambire, ebi mwagambire akiri muto atakagambire ata, we nibyo byamukuriiremu. Hati ku atandikire kugamba, nikyo kigambo kimwe eki arikumanya ngu ashemereire kugira ki? Kushohoza. Abaana bakiza aha ishomero baagaruka omuka, tituriyo. Tukabarekyera ba boda boda babatwara omu maka. Tukabarekyera ba maids babakiira omu maka. N'omukazi oshanga Sister Charity n'obu okuba ori aha murimo oshanga otiine ibanza. Tikikunkwataho. Hoona omuka naamara obwire bwingana ki? Nangwa oshanga waasiiba n'aha WhatsApp tokubaasa kuteerera na maid omuka. Tokubaasa kugira obuvunaanirizibwa bwona nainga okagira oti kanyeyibeho. Ngaruke nk'omuka eriizooba nkintagiriire aha murimo nainga ka nkingeho kakye aha ahabw'okuba hati nk'aba bizinesi naareeba nk'okukinga nk'eshaaha emwe, areeba nk'okukwata boda y'enkumi ibiri nainga akavuga emotoka akagaruka omuka kureeba aha mwana otakagambire, kureeba abaana abari omu kihuumuro, areeba ngu n'okusiisa obwire n'okusiisa sente. And otarikumanya egyo embeera ei waatsiga omuka, egyo abaana ei bakutamburiramu, eshaaha egi emwe neita ekintu kihango aha magara g'omwana waawe. Kwonka hati abaana ku orikuba obamanyiize, na n'omukozi ku orikuba omumanyiize, yaamanya ngu at least omu izooba omushaija naabaasa kuzayo rimwe n'omukazi azayo rimwe, ako ti kabiri. So house nawe maid omuka naaguma aine obwerarikirivu. Omwana atarira, ku baakushanga ndikumuteera, omwana atabura kunywa, hati oshanga then na n'abo ab'aha ishomero Baaba bamanya ngu itwe aha, dadi na mami, at least omu izooba nibagarukaho nka kabiri. Kandi tibakumanya shaaha ezi baraagire ki? Ezi baraagarukiremu. Abaana ku bakuza aha ma TV, bateekaho abaana baine technology and n'abazaire twitsire abaana. Technology ninga modernization na development neegyenda n'ebiragiro. Imwe mutareeba amahanga aga developed, amahanga aga achievingire modernization baine ebiragiro. Waashanga oine eka yaawe, iwe abaana nooyenda kubafuura ab'esimu, abaana nooyenda kubafuura aba tiivi ahabw'okuba oine sente, baine data, baine buri kishengye kirimu tiivi. Ebiyogati biri omu furiigi nibibayo. Very good. Ebiyogati, ma fish omu furiigi, manya enyama, mbwenu akaya hariho sente, omwana owaayenda naashohora aza kugura eki. Nkabonabona omwana wangye taine kubonabona waaba ki. Very good. Nkabonabona omwana wangye taine kugira ki? Hati abaana basiiba omu kukyankara, takumanya eki ashemereire kurya, takumanya eki ashemereire kunywa, takumanya eki ashemereire kureeba, takumanya eki ashemereire kugamba, takumanya eki ashemereire kukora. Iwe omuzaire, Niiwe oshemereire kutaho oburyo bwona okareeba ngu waateekaho engyenderwaho y'okuriiraho. Tikimanyisa ngu ku oraabe waagura omugaati nainga waagura yogati eri omu furiigi buri dakiika n'okunywa, aa gira oti at least in a week munywe yogati omurundi gumwe. In a week murye omugaati, murye ebitakuri, habe obakorere time table. Bishi itwe ku twaguza emigaati etariho n'ebitakuri nabyo n'okufuna ekitakuri kitahase zikaba ziri embabazi. Turi ahabw'ekicuri eki turi. Ahabw'okuba eki ndiyo ningamba Sister Charity, obwire bukwiza abaana nibakurwara endwara zigumire, puresha, shukaari, kansa. Ahabw'emitwarize mibi eri omu bazaire. Kandi aha myaka mito. Aha myaka mito. Manya Sister Charity itwe turiho oba njyewe nawe kugira tukakurira omu bworo, oba njyewe nawe kugira ngu tukakurira omu kushoberwa. Haza na doodo. Twakingirwa ki? Emize mingi, emize mingi yaaturabaho. Ati nka TV ogiihe nkahi? Agomborora. Kuza kureeba these pornography things ezi blue movie itwe tukaba tutakumanya n'ekibikumanyisa. Kwonka hati abaana nibyo bazire ki? Bakuriiremu. Nibyo biri aha And muryango. technology yaizire byazire. Nikyo nkuba ningira omuzaire oine kukuratira abaana baawe. Kuma TV then ngigi esimu ngigi. Kwonka esimu omurimo gwayo n'ogu n'ogu n'ogu. Kandi oshoboorore abaana ebibi ebiri aha simu. Oshoboorore abaana amaisho gaabo ebi bashemereire kugira ki ahabw'okuba nawe waayanga kubagambira bo nibaza kubironda babifune. Ogire ngu nibabitukiza. Nibabitukiza. Kureka nyowe nimba niinyenda obashoboorore. Okaronda eki orikukoramu. Ya, obashoboorore. Kandi abaana ku oraabaha esimu, obagambire ngu noogiturakinga. Buri kimwe kyona eki barikukoreraho ozire ki? Okireebe. Omwana ahurire yaakangarana yaagira ki? Yaatiina. Ku oraabaha esimu otabaikiriza kutamu paasiwaadi. Ku arikugura esimu ye yaayeta paasiwaadi. Omwana yaaba aine esimu, nainga abamwe abaana omu maka amarungi baine nibabaha za poketi mani bagura beegurira amasimu. Kwonka omwana yaaba akiri omwana oba ayeguriire esimu oba niiwe ogimuhaire, omuteekeho eiteeka esimu egyo etazamu paasiwaadi. Ahu oraagyendere. Ahu oraagyendera omugye oti give me that phone. Oya accessinge buri kimwe kizire ki? Nawe omwana kimureetere areebe ngu hariho eiteeka. Kwonka ti iteeka ryonka orikumushoboorora ahabwaki. Ahabw'okuba abaana ku turaabareeka omu mbeera egyo, hariho one family eka erimu omukozi. Omushaija akaba naakorera aheeru ya Mbarara, omukazi arikukora within Mbarara kwonka arikukora omurimo gugumire gw'eshaaha ndaingwa. Hati maid akaba akoragana n'abaana. Hakaba hariho abaana aba secondary, aba primary n'aba nursery. Hati maid ku yaaba arenda kurabarabamu, anywana abaana, abasigira TV. Bamwe ba maid abo nabo mbareebi mpa baine za blue movie biki batayayisa abatsigazi ba boda boda ba makanika. Bakazi imwe na bashaija mwe ku mukushohora amaka gaanyu, abayaayi reka nkigambe ntyo sister Charity, emishugugu n'abayaayi bagyenda bataaha omu maka gaanyu kandi bagwisamu akagwe. Ahabw'okuba n'eka etaine biragiro, n'eka erikumanya ngu nikyeyagarire. Nyina eka na ishe eka baaba batariho ebikira ebitemba enju. Ahabw'okuba maid akakumanya ngu ku oshohora shaaha 12, ogaruka ezindi 12 nainga 6 gw'ekiro, hati nawe naakoreramu ebi arikugira ki? Kandi okamutaho eiteeka ngu atariigura geeti na buri kimwe kyona nookishopinga okite aho. Ebya blue movie bakusiiba nibareeba nibagira ki aba boda boda abu mukutumaho obwo obutsigazi manya ki hati bwo bukisiga esaaha ezi mutariho bugira ki butaahamu. So maid eki yaakozire ku yaabaire aza kurabarabamu aikirizana n'abaana batsigara aha TV. Bakitsigara aha TV bateekamu buriya bwa CD obu maid abaire naagira ki naareeba. So obwire ku bwahikire hati yaatandika kwikirizana n'abakuru aba senior ku ndaagyende ni Niimwe mugire ki? Niimwe mweyiiye. Niimwe mweyiiye. Hey, akiba yaashohora, n'abaishiki abakuru bagira ki? Bashohora. Abato. Hati n'abato bakitsigara omu nju. Bantu mwe omu maka harimu ebintu sister Charity ebirikubaho. Abaana batandika eby'okuteerana. Aba abaanasara abato omusigara. Ahabw'okuba nibyo barikureeba. They are innocent. N'abarikwera. Bo bareeba eby'okuteerana obwa blue movie ahabw'okuba abazaire nimwanga kubyikiriza byo biriho niyo nsi ei tuzire ki? Hati abaana ba nasare bakireeba bariyo nibanywegyerana bareeba biriya eby'okuteerana nabo batandika omuzaano kiriya eki baagira ki? Eki kandi babikora. Haine akatambi ku orugire kureeba aha tiktok Akaana k'akoojo kari omu myaka mushanju babiri bakaba nibenda kuhamba omwishiki. Omwe ati nyowe naanyenzire kumuhamba ati kwonka ogu yantangaho. And weena areeba tikirimu ki? And sister Charity nikyo naaninkugambira n'ebikusiiba nkahi? Omu maka. Abaana baatandika, hati abaana baatandika kuteerana bari omu nasare, bariya baashohora abakuru abaayetegyeriize, hati aba baateerana omu ntebe, mbwenu Maid kwa we yaagyenda kare. Maid we yaashohwire kare. Kandi shi hati n'ekindi, hati maid n'obumwe, hati ku baahikire maid atandika kugira, mukore emirimo. Ahabw'okuba hati buri omwe naamanya nka araakora emirimo. Nooreeba maid kubakozesa emirimo ahabw'okuba iwe nyina, iwe ishe, torataireho obuvunaanizibwa, emicwe n'emitwarize okeegyesa abaana baawe okamanya ngu baaruga aha ishomero baine okwozya ebintu, baine okusiimuura, baine okweyegyeza, bo bakamanyiira maid aiza ateguura, oteguurira n'omwana wa siniya. Bisha omwana okuza aha ishomero takukwata ekikopo akakitwara omu sinki akakyozya? Omwana yaaza aha ishomero nawe yaakura. Hati maid okwenda kugira ngu baze aha layini emwe, abagira ati mukore emirimo basye. Turakusye turi. Aha, ab'okureeba bareebe, ab'okushohora bagire ki, then Bashohore. ebintu byaitu tubimariire dadi na maama batakazire ki. Batakaizire. Kwonka iwe abazaire kuri mwataireho embeera okagi omwana akama this idleness, idleness n'embeera mbi muno kushanga omwana ari aha asitamire nk'ekituzi bamureetere ekyokunywa bamureeberere bagire ki. Torahaire baana puroguraamu, baheereze emirimo y'okukora not maid kuba niwe yaaheereza abaana emirimo yaaki? Nangwa omu buryo burungi omukyara otebeekaine, abaana baaruga aha kihuumu baija omu kihuumuro maid noomuhuumuza. Nawe ahuumuraho. Nangwa n'obu yaakuba atataahire agumaho ahuumuraho. Nawe omanya akihurira eh yaayesiima. Manya oku okumuheereza egyo rukundo, yes, nawe aheereza abaana be rukundo. Omugira oti mbwenu hati tinkyenda oyozye ebintu, tinkyenda oyozye, omuheereze emirimo egyo egumire ei abaana ei batakugira ki? Kwonka ba, omwana amanya ati n'obu naashutama aha TV, mami na dadi baija aha, bakashanga ebikopo omu sinki, bakashanga ebikopo aha ibaraza, nintoora nkahi? Then hariyo gariya amaka, aba abamuziga abaana b'ombwenu bo n'enshoberwa. Ahabw'okuba mbe nindeeba ijo omu tawuni omu, aba street kids bakanyire Sister Charity. Abamwe ku nindeeba ngu naababatwara omu kihome n'obu mwakukoma street kids emicwe n'emitwarize omu maka etakahindukire nimuza kuronda ekihome abandi ngu bakore centers z'okubakuumiramu shana nimwenda abaana boona bafuruke omu maka bagire ki Ahabw'okuba bikabashobera kare. Ahabw'okuba omu maka nyina nakyera agyenda aba aha muzigo asiga ebaafu y'ebintu n'enshuro agitamukaho omushaija ni makanika mani owa bodaboda niki yaarabamu kare yaayogamu kare and obu baaza kushohora baabanza baakyankaranamu ebigambo Omushaija yaajumirana n'omukazi, abaana obasiga aho. Shaaha mushanju tibaine ky'okurya abaana b'omu tawuni. Sitakyate waasiga akaana, omwana w'emyaka ena, etaano, mukaaga, ikumi tibaine ky'okurya bakiiha enkahi? Omushaija yaaremwa kuzisiga aha kameeza, naiwe omukazi omu kiniga kyawe, naiwe waashohora ori aha kabaara, waashohora ori omu rugambo, waashohora waaza kurabarabamu iwe kuronda abashaija kuronda ekizigo. Abaana omu maka egyo emicwe n'emitwarize. Abaana baakurira omu njara, Abaana tibaine ky'okurya, nibwo obwana oburatandika kuza owa muriraanwa kwiba. Abaana bato bariyo nibaiba omwo omu tawuni. Nibwo obwana oburatandike kuza kukora ebihagaro. Hariho abashaija abaine eitima, baine siriimu, baine siriimu, baine eitima. Akamanyiiro akahiki kaawe, tibagira ky'okurya kaine emyaka, batandika kubatwara omu bikorwa by'emibonano. Akaana nibwo kaatandika kugira feelings, kakumanya feelings ekikumanyisa, mbwenu ko kari aho nikatambura, kakumanya periods ebi kakumanyisa manya kindaza omu periods manya biki. Hati na n'eriya njara, na buriya bworo, na guriya mwaga gw'omuka, nyina tariyo, ishe tariyo, akaana oshanga kaaza omu bikorwa by'omubonano katakazire ki? Katakehikire. Twine omukyara Ayebare Prossy omuhumuriza kandi ariyo natuganirira aha ku twine kuba nitu makinga sure ngu twahwera abaana baitu omu bikwatiraine n'emicwe hamwe n'emitwarize. Twaza kushanga twashanga ngu ni bingi topic ni mpango kwonka naija kugambaho ebi arabaase then ebyasigara niiwe ori omwana mukuru bakusiiga orikwehamisiriza niiwe oyongyesererezeho. Edakiika 22 ezarigwa omu shaaha yaitu ya kabiri tukiriyo nitugaaniira aha nshonga niyo emwe aha shaaha ibiri n'ekicweka nituza kuba nituhendera akashonshorekye aka kwonka amazima gari ngu kikye oba kihango eki araatushoboororere naitwe tubaase kweteera akahi tureebe ahu tushemereire kuba nitukwata na bwanyima Abaana baitu bagire nyenkyakare nungi. Abaana ba hati, ab'omurembe ogu, imwe shi mugiireyo, ogwanyu gwagye kuba murungi hakaba habaireho ki? Tugumizemu. Sister Charity, abazaire naitwe turiyo nitwita ensi. Obushema n'obukafiiri eki waruga kugamba nyowe nkabonabona. Kusiiba ohingire n'okubonabona. If anything nibyo byatuhaire amagyezi kikakitureetera Okututeera twateekateeka. Nyowe sitakyateeka ngambe mbagira ngu akati kakiinikwa kagufu kakiri kabisa kakiri kabisa. Sister Charity abazaire beteekateekire kuhana abaana bari aha university. Hariho nanka egi story narugire kureeba ngu omwana wa MP nanywa enzaayi eh, kind of that. Hati nyowe nareeba ngu MP na yaafa n'omwana eshaaha ezi naaza kweteeza omutwe. Abaana. Bakasiisikara kare nkahi? Enyima. Manya Prossy Hati obu abazaire yaakwongyire abazaire waagira ngu oze kumutaho omu- omukono gw'ekyoma, nooba noohendera ki? Abazaire Nooyefeera nimba busha. nimpurira barikugira ngu bo nibazaara emibiri tibarikuzaara mitima ngu omwana nomuzaara kwonka omunda. Sister Charity, I have the experience omu baana. Tihariho omwana ataine muze mubi, tihariho omwana ataine muze murungi. And bo abaana buri izooba naimuka n'omuze gwe. What does it mean? Agukopera omu ndiijo omwana. So omuzaire oine okuheereza, by the way obwire mukuheereza business, obwire mukuheereza sente, muheereze abaana baanyu obwire bwingi. Munywane abaana baanyu, befriend them. Abaana baanyu mubakurize omu diini. Hariho ediini eki eraabahabure. Ku oraabe ori Omukristaayo, gambira abaana bamanye okushoma Zaaburi, bamanye okushoma Bible, abaana baze aha church. Ku oraabe ori Omusiraamu the same. Waaba ori Omukaturiki, abaana bashome esapuri, abaana baze era nimpiga n'ediini. Muteekeho ebitongore, muteekeho fellowships z'abaana oba n'omu basiraamu, oba n'omu bakristaayo, oba n'omu barokore nkahi, muteekeho fellowships z'abaana. Nkaitwe aba All Saints nangwa nitwine eki barikweta City Youth Fete. Very good. Eh, Itwe omu boona Bakaturiki, twabahandiikisiize, itwe Abakaturiki twabahandiikiise. twineho Abanyangabo, twineho Abazaveri. Ku okuza omu bito- o- omu bigombe ebyo, hati bo bo nibaba nibakwegyesa amagara g'abahikiriire. Kandi bakureetera buri obuhikire obwe buri abaana obwafiire eh, bwa- bwanga kuza omu kikorwa ky'obushambani, babugimba ki, bwo bwayanga ngu nibwenda kukora omukago na Kristo. Hati omwana ku okumukwatira ahansi aha myaka mukaaga, Egyo emboozi ekaba niyo yaamukurramu. Na n'abacaca bakakwongyereraho, bakamwegyesa, bakamuyamba okwahura ekibi na ki? N'ekirungi. Iwe omuzaire ogira ki? Ohwerwa. Bantu mwe amashomero tugaihe aha maisho bazaire mwe. Embeera hati eriho Sister Charity, amashomero is a business. Amashomero bategyereize ngu bahe abaana nabo emicweka boogaho, nabo bakashoberwa abaana bakabakanyaho. And Bategyereza n'ekindi akasente kyonka. abaana b'abagiga ku orikuza aha ishomero waamugambaho omwana yaataaha omuka yaakugamba ati kyananka naateera, next time omwana amwihe omu ishomero amutware omu rindi eritakuteera. Waahirwa yaatakurumbire. Ninga yaatakurumbire. Kandi okukira munonga Mbwenu nibikorwa omuzaire. abakazi ebyo nibikorwa abakazi. Omukazi ohurikiriza manya ati kyananka aine omwana, tokagiire aha ishomero okamanya ahabwaki tariho omukago ahagati y'ogwo mwana naki na tica. Kwonka iwe omwana oine omufuurire. N'omwana n'abaana nibataho amateeka Sister Charity. Nyawe eishomero nanka rintamire. Reero niiwe omuzaire oikiriza. Nooyenda kuza nkahi? Kandi sente tiziriho. Nooyenda kuza nkahi? Agambire. Akihikayo. Nyawe rintamire. Aki. Obura kumanya nku yaaba bariyo nibamurwanisa ahabw'emicwe mibi. Emicwe mibi. Nangwa aza aha layini, nikyo niyo enshonga ahabw'enki Niyo- nanatorokeyo. eh, omwana And Sister you don't Charity care. abaana baaba bari bato. Sister Charity omwana ow'okuba noohabura ekirungi, ow'okuba noohana, Mwana ari takakukunda. omwinazi we. Takakukunda. Iwe ku orireeba omwana arikukunda omuntu, obe noomanya ngu ogu omuntu amutaireho omukono gukubuzabuza. Iwe ari abaana baawe bakukoragana na maid munonga nakyo kikarenga, nagwo ogwo omukago gugire ki? Gukuratize. So abaana tinagira ngu tubaharahaze, aa, kwonka abaana twine okubataho eiteeka, abaana twine okubaheereza rukundo, abaana twine okubaheereza engyenderwaho. Tuheereze abaana ki? Engyende, tihariho mwana mukuru. Aba purayimare, aba sekendure, aba yunivasite, n'owa yunivasite naayagaruka omuka omworeke ngu niki? N'omwana. N'ogwo ori oine omurimo omukuratira aha murimo ahabw'okuba emicwe n'emitwarize, yaatazire emicwe n'emitwarize aha murimo, omurimo niguza kugira ki? Niguza kumurema. Abazaire, omushaija n'omukazi, twena n'emyoga yaitu. Kwonka omwoga omuhango n'ogw'omukyarakazi. Abakazi mureke tuheereze abaana baitu obwire kandi mureke tureke kukwasiza abaana. Omwana ku eraabe eri enshobi, nainga omwana ku araabe yaakikora omu butamanya, reka kucwera omwana orubanja, reka kumufubira nk'otari mwana, reka kumufubira nk'otari waawe. Musitamise ahansi na waaza kumufubira obanze waamukansoringa, obanze waamuhuumuriza. Na waamufubira amanye eki waagira ki? Eki waamufubira. Kandi abaana tubakurate aha ishomero Sister Charity. Reero hati ku habuzire sente, abazaire bo baagwa eiraro. Nituronda sente etaamu yoona ehwa n'etaamu ehwa otakamazire na kushashura school fees. Tukaruga aha VDs tukwenda kutaahira ki? Baana aha ishomero. Okihika aha ishomero tokwenda kugamba na tikya emitwarize y'omwana naki? Iwe oinemu sente okwata emitwaro ebiri ogiheereza ki? Tikya. Nangwa nibatweta n'okutweta ahagati ya taamu aho ngu oije ore omwana waawe oku arikukora but we don't go there. Ndiyo nindonda school fees abatanteganisa. Oreeba nka transport erakwiha kuza Kampala ninga Rukungiri Nibo rutare. oreeba zaaba sente nyingi. Apaana, no, no, n'obuvunaanizibwa bwawe n'omwoga gwawe. Ahabw'okuba nawe omwana akaguma ngu tokumuvisitinga. Emicwe n'emitwarize aha ishomero egira ki? Erenga. Akakikora nk'oku akwenda. Ekindi shuwa Kuba twasigaza kuma- edakiika nk'ibiri omukyara Prossy. Abaana bagarukire omu bihumi. Egi, egi- mbwenu kyeki? N'emboozi. Tikugira ngu nookiha topics, mara nookyere, aa, yo mbwenu n'emboozi ekurandamuka. Kwonka eki ndikufa Sister Charity, tuheereze abaana baitu obwire. Tuheereze abaana baitu obwire, tushutame nabo, tumanye oku baraarye, tumanye oku baraanywe, oku baraashutame, oku baraatuure n'abantu, community. Nywana community nayo neeza kukukorera aha baana. Nyowe ka haine abaana b'abaishiki bu naakurize. Hati tukaba twine emihanda nyingi. Hati ku beeba mangu baagyenda nintoora ogu nabakuratiire. Hati bo baronda ogundi. Hati bakitoora ogundi nkihikayo bagira ngu kwonka oriya muhara waawe emitamburire ye. Kwonka oriya muhara waawe nkiiza. Ngu akabunu naaba akemereize kari Nkiiza. nk'akoru. Ntiimwe mutandikire omuhanda ogu. Kandi baze mwine eifeerafeera. Hati booroba. Hati baamanya ngu ekyaro kyona. Kibataireho amaisho. Kibataireho ki? Amaisho. Hati baatandika kugira ki? Kwehinya. Kwonka waashanga ngu omwana niiwe oriyo nooyorora omwana wenka. Aha kyaro kyona nibagira omwana wa nanka atagambwaho, omwana wa nanka. Bakukwataho naaba akwaitsire. Naaba akwaitsire. Na n'omuka hariho ekintu kikunteganisa omuka. Omukazi akirigayo yaagamba aha mwana, omushaija ati beitu tukawaisa abanwaga. Kandi obwire tukaba tugira ngu shoka ariije ninkugamba nafute. Aha, shoka ariize. Ah, omushaija n'omukazi. Yes, ninkimanya abantu obumwe nituba twine emyago, omwaga oteeka aha baana omwaga gurenga. Kwonka ku muraaza omu kishengye, omugye otihinduramu. Reka kusiga Eshaaha egyo yaagambira omu maisho omwana. aho Eh, otakakyorekire. kare yaakikozire yaatiire omwana orihi. Otagira oti kwonka mukazi we ninga mushaija we. Hmm? Kare yaakikozire kireke. Then ku muraayekiika abaana batazize ki? Batakubagura. Omugye oti kwonka niiwe ogira ahi waagira ki? Ahi waakoma. Kwonka eby'okugira ngu oze kugamba obweremwa bwasho, ekimwe ndakworeka Sister Charity, Torikuhenda abazaire yes. tureke kuteganisa munonga abaana. Omushaija naagira, iwe n'omukazi hariho entaro aho ahagati. Omushaija agyenda aza omu banka arya na karoni, akireeta school fees, abara school fees yenyini, omwana abara kumurengyezamu n'omutwaro. Iwe mukazi we oyekiika omwana aha school fees emitwaro ataano ei bamuheereza, omuheereza emitwaro ebiri. Sho niwe ogwe, mbwenu yaakuheereza aha ishomero ngu obeho ota? Mbwenu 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 ebya sho bikantama, mbwenu nyekiro okaariire omu baara? Aa mukazi we n'onoobiiha, oriyo nooteeka embibo mbi. Yaataho ataano, waataho eky'ebiri. Nikyo oriyo N'obu noojumira. yaakuba ataine eki yaataho. Iwe yayiiye ahabw'okuba hariho n'amaka gariyo abashaija abaremirwe emirimo yaabo. Kwonka ekyo kugira ngu oze kugambira omwana obweremwa bw'ishe, iwe omuheereze akasente na n'ishe ariho, we omwana atamanya sente oba n'ishe oba ni nyina owaagira ki? Na n'ishe ariho mwena mumuheereze entanda. Kwonka eby'okumuheereza akasente oyekiikire nainga niiwe okuronda school fees, sho akaba ekindi kintu, manya tarimu omwana n'oriyo noogira ki? Noomwita. Akura n'omutima gw'obuhagara, akura n'omutima ayekyankarinya, ayetamirwe. Nawe niwe nawe niwe omushaija Omwe wa agira ati nyenkyakare. nkareeba eki tata yakozire maawe nyowe tindishwerwa. Wakyema. Okay. So mureke tureke kutwaza kubi abaana baitu ngu tugambwaho. Ogire ki? Apana. Mwaba mwine farms mutware abaana omu byaro baze kuhinga. Mwaba mwine amaduuka mutware abaana baze kusutura ebintu. Baze kukora. Omwana ahabw'okuba naitwe turiho ahabw'okugira ngu nitugira ki? Reka bamanye kumiitinga challenges omu nsi okiriho Ruhanga obahabure. Ruhanga ari omuhwezi waitu. Thank you very much. Omukyara ayebare Prossy ahabw'emicwe n'emitwarize omu baana aya nikwo yaanatuhumuriza atyo. Kwonka naanye nimpenda ndikugira ngu omu bi orikukora byona abaana tugume tuzwa aha maju gaitu tubashabire ahabw'okuba sitaane nayo erimu neetambura munonga. Twaba tutabashabiire really nibabaasa kuhendera sitaane batwibireho obu n'obutairemu gariya agandi amaani. Webare waguma naitwe tukatuhuumure. Tuza kwakiira Ephraim B'eby'emizaano hamwe na Muzeeyi Businsiino.